Jæja, til hamingju með sigurinn, hvað svona fyrsti viðbrögð eftir leik? Það bara frábært að vera búin að klára hennar leik og hérna þrjú stig, þetta var kannski ekki fallegasti leikurinn í heimi en þrjú kærkomin stig. Það var mikil breyting á sóknarleikinu, var það eitthvað að segja æfðið í vikunni, það var svona meira, hvað að segja, beinskettan að við höfum verið og gaman að sjá Lúk og þú fær kannski sérstaklega með laupin. Ég, við náttúrulega sko, eins og allir kannski vita, að þá náttúrulega situm við ekki við saman borða hinir yfir vetramánuðina og þetta tekur allt smá tíma og hérna og þannig að það fyrst og næst það, við erum ekkert að æfa neitt nýtt en eitt slíkt, þetta bara eins og ég segi, þetta tekur allt smá tíma hjá okkur og það náttúrulega það sem maður vill, þessi stígandi í þessu leik frá leik og hérna eins og segi, nú klárum við hérna þrjú stig þrátt fyrir að fengja hérna mark á okkur og þetta nú fara að vera verulega pirrandi varandi dómaramálin, ég nú ekki vanur að tala dómara og alls ekki en manni getur varla orða bundist þeir fá hérna gefins víti þeir fá hérna þeir fá náttúrulega gefins aukaspundu hérna í byrjun og allar svona hvað segir maður, allar öll svona 50-50 brotið falla alltaf gegn okkur og þetta er bara út í hött og menn þurfa bara að fara að laga þetta því að það sjá þetta allir sem sjá vilja Daniel Agnar átti frábæra leik í miðverðinum í dag. Þetta eitthvað svo sér framtíðastöðu fyrir hann eða? Daniel Agnar getur náttúrulega að spila margar stöður og við erum heppnir að hafa leikmenn í okkar röðum sem geta að spila fleiri en eina stöðu og það eru auðvitað mjög mikilvægt. Næsta leikur er Víkingur og útveikir rétt hjá mér. Ekki mikilvægt að ná að tengja saman núna tvo sigra og koma okkur í efri hlutan? Jú, heldur betur. Þannig að nú bara hvílu okkur og svo bara byrjum við nýja æfingaviku og bara höldum áfram. Hver er staðan á hópnum? Hérna Diego alveg heill í markinu og kemur Frenzy eða Kasperinn í næsta leik? Sko, nei, já, Diego alveg heill og hérna, en það svona kannski aðeins lengra í Frenzy og Kasper. En allavega til hamingju og bara frábær dagur hérna í dag. Takk fyrir. Takk sömuleiðis.